Ehem, hem, hem, hem arnam. Aphrangsi kachinghon Karbi solangdo arat kedo-an aphanta neli ahin pen Karbi Honghari chingrum amepi akardom pi pajir pon iklo, kardom. Pini ladak nelitum ahavar Amri along Karbi Honghari chingrum amepi pado pon ikpo. Lasi kapado ponji adim lake Tinalum Kro arong Rongmanpi aklam alongsi pado pon ikpo. Lapen pini niphai 19 Bohomta arni. Lasi kadokave ta vang iknon, nangchetongdun. Oh, gari humni lo yo nelitum arong pen pusitame hedi. Nelitum aphrangsi gari vangsi kedunlo. Lapen lapu aphi pusitame gari hum thoplo lapen aphrang atum pusitame dolo parleng hedi. Karbi Honghari aron barim ni machi honang theklo yo. Arong pen dunjap dunjaplo. Nelitum arong ari semar lo. Solo bos ho. Nambom non nelitum. Lapu Ronghang atum mate nibong lang, lapen lapu Teron taho, lapen lapu Teron taho yo. Pati di pen bang nambom non adon relong pusitame neli alongsi ledappo. Lapen hadak Honghari amei kebi along adim ansi ledappo. Lasi pini ya neli leng arong partik mate neli leng sampik ya lam armu arat tongpo. Ya, than than nang solo pini ya puthak. Pulo. Mesenlo. Langlo, langlongpo. Langlongpo. Jeng cheparong nangpo. Jirpo jirpi, sok chingki than longpo, chepachini longpo. Nelitum pusitame adon relong anang liatlo. Oh. Karbi Honghari armu chingrum ameipi. Lapen lapu ke volunteers ajirpo atumlo. Kardom ho, Teron sangho. Kardom, kardom. Son mesen bo. Sen. Ya. Lasi non nelitum arman palik na, kadokave ta nanglang dun iknon. Lapen lapu aphi ke nelitum arong asor tame dole nelitum arong kerlo. Oh, lasi. Kelelo. Yo, ako don ring deng si duthula. Deng hini. Yo, Karbi Honghari armu chingrum ameipi. Nangkan suri ni reng korpo. Kardom de ho. Ne nangchini ko. Nangchini ma? Oh, mesenlo. De, mo chetong nang de. Lasi pini ladak Rongmanpi aklam along kachetong havar phli arat do. Amri, Chinthong, Socheng lapen Duar Amla. La rong phli arat pini chetonglo. Ba pini koson? Oh, yo, lapu neli pini chetonglo, kapai melo. Lang aron dun dah, yo. Langmepik anlo. Dak abangke Nilita Karbi Honghari. Wah, tok abang lo. Lapu umsai sai lo ya Philippine ta. Oh, kariang atum ta yo. Iyo ilo. Lapen pulo manat abangke. Oh, mohor sini pathai lo yo. Hello. Isi nangkele lo. Kapachini alam phi ajik ha. Nanglitum aphan. Mohor sini bomlo. Yo, kadokave. Lapen lapu kapai mi, neli arpo. Neli pen YouTube asai along klem rapet aphan chetong. Yo, guys, nanglidun chilo yo. Vang tha nanglitum sitame armu nangpudun marlitum. Lalo. Lasi kosonlo pini Honghari amei ke? Kalang lo. Aphrangsi to kardom dun marlitum. Kopai keme ason lo yo, pini ladak Amri mate dak Birsingki along Tinalum Rongmanpi aklam along sitame non nelitum sitame ladak si dolo dun marlitum. Lasi ilitum Honghari nanglitum sitame nangdun iknon lapen nangpali dun iknon dun marlitum. Lasi armu nangchepong dun non. Ladak sitame pini sitame penang an armu dolo dun marlitum. Lasi vangnon nanglitum sitame ladak alir acham nangpidun iknon lapen nang support dun non dun marlitum. Ilitum Honghari akhei sitame alir acham ansose pame nang mate ansose pachingthur nang dun marlitum. Lalo, lasi non alomso pen sitame lapu korte sitame Robinson Vlogs sitame nanglitum aphan sitame ansose langmesen langmesen adim mate Lapu-an sitame kopipi lama dak alir acham kechipiji mate ladak ilitum kachethan kachimum angbong ilitum aphan jumesen jumesen alamthe ilitum pen kethek kere mate ilitum pen kethek kede atum sitame nanglitum sitame lam nang Bongkrok ya. Bongkrok abo. Itum non pensi dengponpo. Lasi nanglitum. Ya, luthui petu. Labangso, labangso. Asai mane labangso abang itum dengponlonang. Lalu. Alangliphan karjudun ji aphan si neli alanglitum kadokave aphan ta. Aji kapen kelang atum aphan neli pen neli. Lapen atum la kadokave korben lo korben pe. Honghari aji te patina Honghari aron pakhena kunala tumang dia si Richard ya pen kadokave ta. La alam ke mana? Atum di kadokave ta charge pen. Horbong arnam le taram thusar nang de. Hai, to. Yang, yang, nitong, nitong, thanam, thaman, recho, ari, humta, humti, recho, thekele, rende, puna. Ingchongpi, ingchongso, anke, kota, kata, aju, sakhi, aju, holi, aju, sangka, aju, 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 sakti, aju, sambong, aju, long, aju, long, aju, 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 anke, thekele, rende, puna. Hey, yo, aju, yo, hey, aju, yo, hey, yo, hey, ke, ling, ting, so, ling, nai, so, ke, ting, ya, ting, ya, yo, ke, ne, ke, ne, da. Anke, ne, ta, ke, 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 bang, ke, ting, ke, bang, la, ko, ko, la, ko, ma, ko, ko, ma, ko, ja, i, ke, ke, li. Ne, ta, yo, ko, ka, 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 ting, ya, ting, ting, ya, yo, ne, la, ka, so, ne, la, so, long. Di, me, cha, nang, yo, ko, me, cha, nang, di, ko, si. Yo, ne, kam, so, di, ke, ko, kam, pa, ke, ko, ta, kam, so, di, di, ko, ma, pa, di, di, ko, si. Si, yang, ke, man, ta. Merah along kevang, merah along kevang, petang angka limut angka hukum aphan. Lapisar aphan, lapisar aphan, angke petang angka yo. Didik pen ijon kampuru, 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 pen. La adim dokok, la dokok, dokok. Pirasinja, pirasinja. ison lo. Lasi pini ke neli arong parpik lo. Apa ya, armu kachetong mate kachethek lo. Karbi pu. Chihang thek ko lahenlo. Thu ako nangpaklang pon thu bompo. Pini arnisi asai angdeng lapu-an lo yo. Lasi ilitum aja tong lahelo. Non neli ke kaporhe alam pen hiriang si ponchot. Neli kacharli alam pen neli klem pamasi aja pule chot. Non abangke laso aphan anchot lo ma. Kali. Pini Thenglang chojor char atum along ta laso ahormu akerap pidun nalo. Pini ilitum Sixth Schedule atum ke dak Thenglang chojor mi, Thenglang chojor dunji ba bepar, beha bepar klem ilitum trading license jokso. Pi pulo? Armu dopik anlo. Non abangke hedi. Yo, ladak custom he. Lalo. Lake akaprek lo to. Ako to thulang na talo, pithebom nang, pidambom nang. Nalo abangke Sixth Schedule pu ajoine amatsi ilitum aphan ke, tribal pu ajoine amatsi ilitum aphan abangke det kari ahon along, anghoi along, kita ini kita na padang di 5%. Mate, ilitum pini Assam Legislative Assembly along pusitame ilitum anghoi reservation along, kupon ST reservation mate along. Nim rokom puron pudi jutang jubat, mate nang keplang. Dhorom, dhorom bole nang belo. Lalo, Ruibar en man balo. Ako Ruibar ta alam ta ardi ave. Lalo, anpar abangke pini ilitum council along, longle along pini ya. Thetu ablo. Karbi Anglong 10343. 343 alongle, 10,343 square kilometer alongle. Pini protected. Sixth Schedule alongle, bang akan Sixth Schedule popon. Nim ini. Labangke modern aja kong. Non pirthe along, chuklem nung chuda mo aja kong. Isi itu dhorom aja kong apa sih lang, dhorom aja kong mana aja kong. Only dhorom aja kong. Mane nek dari itu ane tu kuku me aja. Pini nihu kachini. So bangki, so bangki, awan kachini. Kli kachophijo along kangthir kave. Hor lapen dhorom kacherap ajoine dhorom kangthir along kasiksak kedo. Lake non pini kechethan pichut nang alam kali. Une sita ne hor along bang asapso pero pon ingtung. Ilitum ajutang jongsi ingchap pame bole dhorom along ke hor arak rire. Sita jutang along bang hor arak rire. Sita dhorom pen jutang cherap lok mati hor arak nangkok. Acherso pero ponchotji. Pinporong rong arak along achojun, Servan 21, horbong 30 dor. Jiroi achojun, Servan 40 ta horbong 100 dorde. Pi pulo, charju nangkokpo non ke. Mohet Terang sar sita pulo, itum dhorom ta larpon bombe apor ateng pen chelardunde pulote ilitum. Chenglok amen amun angton toklir nangpo, hasta khitheng klok. Hem pulma poi arnam arni kachevan arbung nanglirok an angdeng anghoi tok-et noi. Angton toklir noi, toklap toklit angpa apor ateng pen choklo pulote lake kitap kangthir ason pi. Hem Hem Arnam, Hemphu Arnam, Mukrang Arnam, Pira Singja Arnam, kur-e abang. Pini dak nim alam kachethan, laso rat ameipi along nangchetongdun. Itum, non arni kangsam thuan lo yo, mohor chenep nelitum rong isi, risomar atum an lo. Yo, kadokave. Rong isi sor dak klengkip non yo. Lapu Ronghang sahop te ni-ik lang. Lapen lapu Ronghang sahop lo. Lapen lapu Teron sahop lo yo. Dolo. Lata lapu tu ako Teron sahop duthulang. Alangli rider. Singli lo ta. Singli. Dairai. Dairai cement. Iya. Lasi arni kangsam lo. Oh, don marli atum. Non abang ke arni kangsam lo, lasi pini a-video mate pini a-vlog abang neli lapu-ansi pajut pon ik koklo mate ington pon ik koklo. Lasi kadokave ta lapusi video lang katar mate choro lo, lasi dome thakme, kardom, kurvangthu.